Je veux que tu sois la meilleure version possible de toi-même. Gagnant du Golden Globe du meilleur film et de la meilleure actrice. Impossible de ne pas aimer Lady Bird. J'aimerais tellement vivre quelque chose. En nomination pour 5 Oscars, dont meilleur film, meilleure réalisatrice et meilleure actrice. Je l'adore. Lady Bird est le film parfait. Je voulais te dire merci. Lady Bird, version française. Au cinéma partout au Québec dès le 2 février.